Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, 2 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aziya yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Aziya onorár muúntun diyán paáth loiyóre hotá hoó zaibou. Foóila paáthor mazé hoiyúm dé Arkanor bútore añára Ruáingaré Mog terrorist, Mog bagi iíne zulúm gorédde, fúañti fúañti Bormár hókumote yó manúic ókkol dóri dóri lizar gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar foror paáthor mazé hoiyúm dé, yíanottún ek cátta age añárar uggúa Ruáinga boinoré Malaysiar mazé uggúa dalale mari mari bídibi gorí social mediar mazé viral goijjé dé onorá beggún fottí ekzone deikkó. Tóile ebon ibáre hontará zulúm goijjé dé ar dalal honnúa honnúa, Bangladecóttu honnúa, Malaysiattú honnúa, yían onoráre sábut hísafe daháiyum aziya, uggúa báiye añáre report hísafe diyé, báiwar kilip ó fúnaiyum ar añár nizor torfóttu kessú hotá yó hoiyúm, dalal híbare keéngorá foribóu de yían. Tóile aññí cúru gorí félai age Arkanor bútoror hálotor babote. Arkanor mazé zennán Mongdu town asé, Mongdu townottún, héndilla Cuezar Gunafarattún, aró boóut fara ókkolóttún manúic ókkol Mog terrorist, Mog bagiye tulí diyé, ar kessú tulí dibolla tará sáinbord diyé diyé asé. Tóile manúic iín tulí diyé dé giyó dé háilla, tarár torfóttu statement lekí hoóil dé, añáráttu furan furan átiyar ókkol héçe gañraiyé dé, Moge gañraiyé ar military gañraiyé, iín añáráttu cék gorí tulí féla foré dé yíanolla bóli, añára Ruáinga pablik iín tulí diyé dé héen hoiyóre tarár torfóttu hoiyé. Zendilla hoiyé héndilla, tará átiyar ókkol tulát dóijje, giyó dé foóriye tulé, giyó dé háilla tulé, yá cék gorí cék gorí fottí fara fara zai zai, héndilla furan furan átiyar ókkol tulé dé yían dahá zar. Aññí onoráre thumbnailor mazé muúntu fotó diyé dé yíanor mazé daháiyi. Tóile tará héndilla furan furan átiyar ókkol tulér. Yíanor bazá di diyóre aró boóut fara ókkol hétara tulí dibou dé héndilla yó muúntu cúzuk ói táikke. Tará ebbe átiyar tulíbolla zodi ke faijja manúic tulí dedde óile ze farar mazé cék goré hé farar manúic abar wabes gorí tará daféla faitto. Tará manúic héndilla noder, tará 11wán farar nam dóijje dé héçe, fara híinottú manúic tulí di óde óde Zamuinnar kemor mazé lizaiyóre raikké, tará híinoré aijjó wabes nóde, héndilla sóuwan háttán fara cék goijjé óiye, boóut átiyar ókkol tulí faijjé dé héndilla yó asé. Tóile aziya yá fara fara cék goródde hañsá, héndilla sóiyi átiyar cék gorá forer héen goilé, baár kúle rastar hañsat uddón, ar murar hañsat, boóut zaga, doriyar hañsat, ferar hañsat, hálar hañsat, héndilla boóut zaga ókkol aró cék gorá foribóu bóli añára Ruáinga ókkole hoór. Tóile kiyólla héen goilé doriyar hañsar mazé guru sottú zailé héçe fúri fúri mori zagói. Faáror hañsar mazé manúic zailé eçé fúri mori zargói. Duanor mazé manúic bóle eçé fúri fúri gári or boóut dhoilla bodhoilla ór hísafe. Toi etarár hálote dahá zadde óde óde Moge cék goríbou. Yar age 2 mac 3 mac age lóti tará héndilla cék gorí Mog farattún, Hindu farattún, Samma farattún furan furan átiyar ókkol tará tulí baade tarár pablik ókkol liza dile. Añára Ruáinga musúlmanor zeñnnín fara ókkol asé, iínor mazé tará cék gorí nosaáiyorí, hé duror mazé Ruáinga ókkol gola diyóre, bicí Ruáinga ókkol luksani gári óiye, ar moijjé dé héndilla asé, ar tará moredde hás gorí dabai gorí nofaranor zoriya. Acá gorí dé añár Ruáinga maa boin baf báiyain onorá Mongdur hálotor babote buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm dé Moge fúañti zulúm gorédde héçe, óde óde Bormár hókumote yó abar noiya tal cúru goijjé, zendilla niki Aikkafor mazé óite, Mamrar mazé óite, Coktor mazé óite, boóut town ókkolor mazé héndilla military ókkol yíanottú ek cátta dui cáttar bútore military ókkol aái aiyóre manúic ókkol dóri dóri lizargói. Zendilla 18 bosórottú 35 bosóror dormiyanor manúic, yíanottú 3 dinor bútore Aikka moçe Sáitoi townottún 1000or uore manúic ligiyégói. Yar age yó 3000 hañsé hañsé militariye añára Ruáinga fuain ar burá manúic uddún, 50 bosóijja manúic uddún ligiyé dé héndilla asé. Arkan Armir lói, Mog bagir lói larái gorá dibolla hénkoi tará manúic ókkol dóri dóri liza de. Eén óile mor báiyain, mor murubbi ókkol, etará añáráre ki sóiyi fáida goríbolla gorédde Bormár hókumote, náki añáráre aró zulumot félai dibolla gorédde, yián onorá buzí faribá gorí kessú hotá hoói. Tóile yar age yó 2800 uore, 3000 lóti manúic militari lizaiyóre larái goráibolla héen goijjé dé, kintú 200 hañsá hañsí manúic wabes firi aiccé dé héndilla asé, dáiyore sur gorí. Argín tará militarir kobzar mazé, militarir hókumotor mazé aijjó asé. Tóile tarár femili ókkol ekzonó ehón basi nái, Mog bagiye sáf gorí fúrai félaiye. Tuáñrar fuzzíyan héçe diyó ká hénkoi? Tuáñrar fuzzíyan militariye diyó de añáráre maribólla hénkoi? Tóile ar kessú zennín zettót mara cúru goijjé, dóri loiza cúru goijjé, ar kessú tarár femili ókkol asé de ín Aikkafottún noóile ei Malaysia aibólla hoi foñtót mori giyói, kessú foóñsce, ar kessú Bangladec zaibólla hoi giyói, kessú mari félaiye, kessú Bangladec foóñsce. Endilla gorí añárar femili ókkol cíña citta ói giyói, bicí dorbodor ói giyói goi. Yiánor giya honnúa? Mani añára Ruáingga ín fúrai félaibolla rasta goijjé de honnúa sailé militari. Añára Ruáingga ókkol héngorí dec sári aá foredde, Mogóttu añáráre zulúm gorá foredde, kiyólla héngorí báfi sailé militari añáráre gorá bad de. Añára aijjó keén sóigán nobuzír mor báiyain. Añára to sóigán buzí saá foribó. Iín Moge añáráre zulúm gorédde hotá yián sói, rait, kintu gorá bad de hone, yiáno añáráttu ekkán saibólla fóros dóil. Iín Mog, uún Bormá, dinúa bouddó dórmo mani uggúa Mogor gorá bad de Bormár hókumote báiyain. Ekkaná gorí nizam óiye fán lagilé moton, Moge Ruáinggare zulúm gorá ekkaná gorí homai diyé hoilé moton, Bormár hókumot aáire honókkada utal gorí de. Zendilla yar age Mamrar mazé aáire, Budakkadar aáire tinnó targúa hátiyar maijjé, baade kessú Mog moijjé, kessú Musolman moijjé, baade Ruáinggare zulúm gorá cúru goijjé, Ruáinggare dóri dóri Moge lizargói kessú, Bormaye lizargói kessú militari. Yíaloi Aikkafor mazé tal híba abbár noiya gorí ainné dé. Zettór mazé Aikkafor mazé ya militariré ura ura dui ebbar Moge maijjé, ya militari aáire Ruáinggar fuain ókkol dóri dóri lizargói. Hoicca fuain ar 18 bosórottún 35 bosóror dormiyanor manúic 1000or uore giyói dé hailla ódde furu 2 dinor bútore militari ligiyói añára Ruáinggar fuain. Yala hín cék goríbolla abar óde óde Mog bagi terrorist ín giyé. IDP kemp ot óite ar zaga ba zaga zedún fara ókkolor mazé añára Ruáingga ókkol asé, ínoré cék goríbolla. Tuáñrar fuain ki hondilla gorí ligiyé dé, náki tuáñrar fuain diyó dé, náki dhahañthi gorí ligiyé dé. Ín cék ókkol gorí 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 tará aigiyé goi Mog ókkole. Yala abbar fakot zaibou. Itará hoiyé dé, añára to bola zuri añárar fuain ligiyé dé, en hoiyé dé Mogoré dé buzái diyé, Mog ki niki buzé niki? Óde óde fakka hotá ki hoibó dé, noóile tiañ 10 lak tiañ dóre tuáñrar fuainga diyó, noóile tuáñra dóri loi zaiyum boi, noóile tuáñra uçí zagói, noóile tuáñra mari félaiyum. Endilla gorí dómki dibou. Mor Ruáingga zati ókkol, añárattún honókkada hotáre sóigán buzíbolla báfa foribó, sóigán buzíbolla saá foribó. Zendilla añáráre Moge zulúm gorédde sóiyi, añár ítarar giya óilde, Mogor gorá bad óilde Bormar hókumote, yían añárattún sóigán buzí lowa foribó. Acá gorídde onorá Arkanor hálotor babote e hotágun buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, yíanottún ek sáfta age uggúa añárar Ruáingga bóinoré uggúa gura maiyafua, 10, 12, 13, 14 bosóijja maiyafua, ettór uggúa maiyafuaré onorá deikkó de beggúne. Dalale mari marire, bidibi goríre, social mediar mazé beci viral goijjé. Tóile íbattú tiañ hodún loiyé, ar hon zagattú súraiyé, ar dalal híba honnúa, Bangladecóttu dalal honnúa, ar Malaysiattú dalal honnúa. Onoráre aijja sábut só aññí deháiyum, añár dhákottu fotho diyum, dini zonor, tóile maiyafuar fotho diyum. Añárar eggúa báiye cúndor gorí fura koumoré óite ar Malaysiar mazé zedún añár murubbi ókkol, báiyain ókkol asé, onoráre bisar hísafe, insáf hísafe onoráre diyé. Yíanolla bóli aññí nize kessú hoitó nosair, aññí báiwar kilíppun onorár muúntun pec goittó sai. Aññí de asé hotá báiwaye bicí hoiyé, bec nofúnaiyum, aññí 2, 3, 4 minit aník onoráre fúnaiyum, onorá buzí faro de dur fúnaiyum. Tóile meérbani gorí gorí koumolla báfa sinta goródde báiyain, Malaysiar mazé asó de ítara ekkaná gorí báiwar hotágun fúni zo, furafuri insáf onoráre, aññí fura koum ar fura murubbi ókkolóre Malaysiar mazé asé de gobdar báiyaindóre insáf fán tulí diyum. Acá gorí de onorá ekkaná gorí fúni saiba bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó? Gom asó né? Zetukkún niki Malaysiar mazé añár baf báiyain ókkol asó Ruáingga, toi Malaysiar kune kune area, toi hítarare mor torfóttun ekkán request, tóile request ennan óilde, Cikul Alom buli hoiyóre ziba niki Musoni Dir faror, tóile ehón táke de Malaysia, mane thíkana ekkán óilde Johor Bahru, Ekkán óilde Kotobar, Kotobar mane zaiyóre talla report goijjí, report goríyóre sáte mane ki, 13 din foijjonto asílam, mane Kotobar mane hono hálot mane tará dóri no fari, te neli giyói ki. Te ehón, zenan niki ze maiyafua niki viral óiye social media mazé. Te íbar bafor nam óilde Mahmudul Hasan. Te íbar bafor nam óilde Mahmudul Hasan, íbar nam óilde Musharafa. Tóile tará óilde Mundur Doine Merula, óilde Merular. Tóile íbattún 25,000 foijjonto, 24,000 ottú 25,000 zafan foijjonto ringgit tiya loi maiyafua íbar beci beci nirjaton ókkol goijjé. Ar group or mazé beci maincóre juab ó diya forer, tóile maiyafua íballa buli aró hono hálot mazé juab diyóre ut gorí no faribán hén óiye. Te ze zintú faro híntun mane ki Siku buli hoódde Malaysiar mazé asé de ite eriya. Te tiya maijjé de mane ki zin niki tiya mariyóre loiye bikacor lombor híno mane ki tuáñre di. Yar bade sáte tassar mazé nassar tiya loiyóre sáte 4.5 lak tiya dóre mane ki 5 lak tiya dóre tiya loiyóre sáte maincóre sári de de mane 3.5 lak tiya dóre buli hoiyóre ane, eçé aniyóre sáte mane ki 4 lak 70 házar, 4 lak 80 házar, 4 lak 60 házar gorí goríyóre tiya lo. Tóile beci maincóre maiyafuaindóre rape gorá de, mane ki híte nize baze hoiyé de, bec matibi hoóde rape gorá dile hoit faribi. Te héen hoiyóre mane ki añáre hómki ókkol ó diyé, toóu mane ki aññí maiyafua íba uddár goríyóre ainní. Tará Selangor eriya Panting Jalan Muruni hoóde enanor mazé aiyóre añálloi dol óiye, añálloi dol óiyore bade sáte aññí nize zaiyóre sáte maiyafua íbare uddár goríyóre ainní. Tóile ehón maiyafua yó asé, eçé Selangor eriya Panting Jalan Muruni hoóde enanor mazé asé. Ei mane ki onora zodi mane ki hotá hoibolla sódde ói tákile hotá hoit faribá. Egile dola gorí diya foredde ói tákile dola yó gorí diyum. Ze zintú faro híntun mane ki Siku hoóde Siku. Thailand or mazé óilde Nur Kamal, Bangladesh or mazé óilde mane ki Hedma Ziyad Zuhair. Tóile mane ki ar uggwá óilde Foyazullah, Camp Bharot. Tóile ar uggwá óilde sáte mane ki Faruk, ehón bortomane Thailand ot. Toi zibá niki Nur Kamal buli hoóir, íba Thailand or mazé, íba Siku, eçé Malaysiar mazé Kotobar Kelantan ot táke, Johor Bahru yó táke. Zeduggún niki mane ki Malaysiar mazé mane ki, mor baf báiyain ókkol asó, tóile mane ki ítarare mor torfóttu request, mane ki ze zintú faro híntun mane ki ítarare dóri dibolla buli hoóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé mus loiyóre, zibá niki mus loiyóre adde saddari lera asé, ite óilde Hedma Ziyad Zuhair, Bangladecor refugee camp, Cox's Bazar, Ukiya, Baluhali AW hoóde enanor mazé eriya. Te Baluhali AW Hedma Ziyad Zuhair, zibá dari loiyóre asé híba eriya. Te yar bade mane ki ar tinnán sóbi diyó. Tóile hítar nam óilde Sikul Alom. Íte óilde Bangladecor Musoni, Musoni dir faáror mazé. Te híte táke de ehón Malaysia, hítar thíkana óilde diyan Kotobar ekkán, Johor Bahru ekkán. Tóile aññí ítalla fulicor hañsé report goijjí ze maiyafua niki ehón social media mazé viral óiye. Tóile híbar nam óilde, híbar babar nam óilde Mahmudul Hasan. Tóile bade ítar óilde Mondur Háñcurata, zennan niki Merula buli hoó, Merular. Te Háñcurata Dointi zennan Merula buli hoó, Merular eriya. Te ehón asé de íbar maa baf asé de Camp Bharot. Tóile maiyafua íba zibá niki social media mazé viral óiye. Tóile maiyafua híba asé de eçé mane ki Selangor eriya Banting Jalan Murunir mazé aññí nize zaiyóre uddár goijjí, aññí nize uddár goijjí maiyafua híbare. Te mane ki Malaysia mazé zeduggún Rohingya báiyain ókkol asé, mane ki ítarar hañsé mor torfóttu ekkán request, ítalla buli hoóre mane Sikul Alom hoóde Sikulla buli hoóre. Aññí Malaysia mazé fulicor hañsé report goijjí de asé, zeéne faro héne mane ki beggíle ekká gorí hoóre more help goríba buli hoóre, zeén gorí fari héen gorí. Te ítare dóribolla buli hoóre kucíc gorí nái, te beci beci maincóre nirjaton ókkol goijjé, beci beci maiyafuaindóre. Te enanolla buli hoóre zeduggún Rohingya Malaysia mazé asó, ze Malaysiar kune kune eriya. Te ekkán óilde thíkana ítar Johor Bahru, ar ekkán óilde Kotobar, aññí Kotobar gílam, 13 din asílam, taré loon no fai. Te híyar bade sáte mane ki maincór tin mane tassar mazé nassar tiya lo, mane ki 3 lak, 3.5 lak buli hoiyóre aniyóre sáte eçé aniyóre 4.5 lak foijjonto, 4 lak 80 házar foijjonto tiya lo. Te enanolla buli hoóre zeduggún Malaysiar kune kune báiyain ókkol asó, ítarar hañsé mor torfóttu request, ítare ze zintú faro híntú dóribolla kucíc goró, zibá niki Sikul Alom buli hoór, Musoni dir faárot. Te íbare. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji, hás gorí beca beci cúkuriya, bái bariyó beci cúkuriya gorír. Baade yó añár fura Ruáingga zatire zedún Malaysiar mazé ar Bangladecor mazé asé, iínoré óite Thailandor mazé asé de iínoré óite Aññí nize yó onoráre bicí gorí request gorí hoiyúm, endilla dalal ókkol añárattún dóri felon nan bicí zorurot. Añárar koumoré dorbodor gorédde gorér endilla hóraf rep gorár mazé lama dedde híin endilla kessú dalal ókkol. Yíantu 2 din age aññí onoráre hóboror mazé hoilám, Bangladecór AW hoóde e zaga yíanot, Balohálir AW hoóde zaga yíanor mazé dalal bicí óiye de yían, manúic abbar noiya gorí Malaysia aníbolla niyaladde yían onoráre aññí hoilám, onorá fúinno de óibo. Tóile etará iín hodún añára Ruáingaré loi ki gorédde? Añára Ruáingaré dóngco goríbar Mog Bormár agottún kessú añára dalal ókkolé añára Ruáingaré fúrai félaibolla rasta niyalaiyé dé. Eén óile añára fottí uggúa báiyor hók, Malaysiar mazé héndilla sóiyi ham gorédde báiyain bicí asé, aññí nize yó onoráre aros gorí hoiyúm. Endilla dalal iín no tákon sá, hom thaimor bútore ze zentú faro héntu kucíc gorí endilla kebilén dalal iínoré dóri hókumotor andáre di, sáñza di, añárattú ekcén loón sá. Kiyá? Añárar uggúa gura bóinoré endilla gorí zulúm gorí aró rep gorá dibo héen hoiyé hoddé no fúnor. Baade yó ítara aró boóut manúic anér, añáttu héndilla ekzabit hóbor asé. Bangladecór kemp zenan Baluháli AW buli hoó, yíanor mazé abbar 30 zonor uore manúic niyal dola goijjé, tará farar bútore rakér, ar yíanottu hom thaimor bútore tará niyalaibó. Héen hoiyóre tará abbar manúic ókkol toiyar gorér. Tóile mor báiyain, hás gorí Malaysiar gunóre hoiyúm de, onoráre e fotó deháiye de híin, manúic itaré zodi ki ze honó zagar mazé lot faiyé de óile, onorá tuwai dóri hókumotor átor mazé di furafuri ekcén loiba buli acá gorír. Tóile ehón hoiyúm de Bangladecór muhájer kempor mazé zeénnin añárar maa bóinain, baf báiyain ókkol asó, bazi ókkol maa bóinain, tuáñra mehérbani gorí aziya yó aññí át zur gorí hoóir, Malaysia aibólla, Thailand aibólla dalalor fáñdot fori no aiccó, no aiccó. Endilla añárar uggúa gura gura bóinaindóre dó taráttu hári no farer. Hondilla zulúm goijjé, hondilla maijjé, ar zodi ki onorá héndilla bóin híbattú mukór zubani hísabe, mukór muk zubani hísabe zodi ki loito mone hoilé bái bái hoiyé onorá directly contact gorí faribá. Tuáñra bái maiyafua íbar loi hotá hoói, hondilla gorí zulúm goijjé de maiyafua íbaré. Tóile añárar aziya añár bóinore goijjé, hailla tuáñr bóinore goríbo, ar din ar zonore goríbo, fottí ezonore gorí tarár zil lamba ói zaiboi de. E Malaysiar mazé noiya noiya boóut dhoilla, boóut dhoilla héndilla tal ókkol gorí gorí aiyér añárar Ruáingga ókkolé. Kene Allaré galali gorér, kene nicá hái Malaysiar fulicóre galali gorér, kene ekzonor baijja mari féler, kene maiyafuaindóre rep gorér, kene molar maiyafuaindóre rep gorí mari féler, kene eskular maiyafuaindóre gaa dórer, boóut dhoilla boóut, iín beggún uçí aiyé de hontú héen goilé añárar Ruáinggattún. Añárar Ruáingga duniyattú hóraf ói zargói de, eke eke endilla mamala ókkol gorá loiyóre báiyain. Tóile ar nizor koum uggúa 300 mela fua uggúare mari mari ore biri biri gorí social media mazé lamai di viral gorí dódde, yián hondilla? Ekkán ottór ekkán hóraf hóraf ham. Añárar Ruáingga ókkole Malaysiar koume, kissú kissú báiyainde hoóde mete Malaysiar koume añárar yían logolandi goré. No, añáráre beci ador gorér Malaysiar koume, añáráre lora lora haça foitto de. Ruáingga koum iínoré ediyar koumottú lora lora haça foitto de. Añárar koume ki goijjé? Nizor biçire, nizor fuaindóre nize zogora de félaiye. Malaysiar eskuliya fua, eskuliya uggúa maiyafua, 9 bosóijja, 10 bosóijja maiyafuar gaa dóijje. Nam no hoiddé riya báiyain. Tóile aró boóut dhoilla bodhoilla Malaysiar maiyafuain ókkol mari félai de asé, Malaysiar fulicóre gail de asé, nizor koumore nize baijja mari félai de asé. Etó dhoilla gorí baade yó añárar Malaysiar koume aijjó añáráre sáñt der, aijjó añáráre ador goré héen hoó. Ar ekzonor beçi ekzonor loi zargói, itar beçi híte loi zargói, fua sairgói eri zargói, dudor fua górot eri zargói. Iín hodún añárar Ruáingga ókkolor fitorot beci hóraf ói giyé goi. Acá gorí de añár Ruáingga maa boin baf báiyain zetará Malaysiat ar ze duniyar kune kune ze zagat tákiba táko, añár abas zodi ki onor han foijjonto foóñiccé de óile, onore yó dui sair 10 zon maincór zimma dilam, onore, one yó héndilla taráre buzái. Añárar koumoré hondilla gorí añára sóiyi rastar mazé, gom zagar mazé aní faijjum de yían añárattú bába sinta gorá foribó. Ar koumor hórafi gorédde manúic uggúare buzái saiyó gom gorí no faro héen hoilé, ziyót dile gom ói zaiboi, híyan mazé dafá lailam. Añára insáf añára nizor átor mazé no loilam. Añára Malaysiat así, Malaysiar hókumotoré, Thailand así, Thailandor hókumotoré, Indonesiat así, Indonesiar hókumotoré di, ze hókumot ze decót así, hé decór hókumotoré di insáf man baiththát fúrai félailam. Acá gorí de last ortór mazé yó onoráre ó hotágan hoitó mone hoór, añárar ei Malaysiar mazé ei dalal ibáre tuwai dóri hókumotor átor mazé gosá diba buli acá gorír. Mor báiyain, ehón 1 minit anik añárar Arkanor babote, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr babote hotá hoi. Mor Rohingya maa boin baf báiyain, mor murubbi ókkol, añárattu Romzan mac muúntu foóñiccé goi, ar 2 sótta furut sam nái. Tóile añárar zeénnin freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé, tarálla ekká báfa sinta goríba buli añí beci gorí acá gorír. Kiyólla hoilé báiyain, añára onora fottí zone ek Malaysia así, Thailand así, Indonesia así, ze honó zagat tákiba táko, Saudi Arab asé de híno, iftari loiri 50 tiyar, 100 tiyar házinna iftari háite boi, fottí din 50 tiyar, 100 tiyar iftari hái. Kintu añára 10 500 tiyare zuk gorí, dola gorí loiri, añárar mujahid ókkololla, tarar family ókkololla, ze zintu fare indi gorib gonda ókkololla modot gorí faille beci behétor óibo. Añárar freedom fighter hín Arkanor bútore añára fura koumor hók adai goríbolla hoiri Arkanor bútore asé de. Eén óile onoráre añí acá gorí de aziya kessú hotáre añí buzái faijjí. Añár hotá fúnire onora kessú hotá amol goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.